Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь амца ацралан ибылит Владимир Фачлиа ихьӡ зхыз Ԥақәашьтәи абжьаратәи ашкол ахыбра. Акыр шықәса рыҩныҵҟа ашкол хәыҷқәа аҵара рҵон ақыҭа ахадара ахыбраҿы. Ишдыру еиԥш, уаҟа дара ирызхомызт ауадақәа, иара убасгьы рмаҷра аҵара апроцесс акыр иаԥырхаган. Иҟалалон ҩ-класск уадак аҟны еилартәаны аурокқәа анырзымҩаԥыргозгьы. Ҳәарас иаҭахузеи, ари азҵаара аӡбара ақыҭанхацәа рзы ихадаратәқәаз иреиуан. Ашкол ҿыц ахыбра аргылара алыршан 2012-13 шықәсазтәи ареспублика аҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ашкол ахадыргылеит аибашьра ҟалаанӡа ахыбра ҿыц аргыларазы иҭадыртәахьаз ашьапы. Уаҟа иазгәаҭаӡамызт ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо аспорт зал. Убри азоуп изышьҭыҵыз азҵаара ашьапылампыласырҭа маҷ аргыларазы. Ԥақәашьтәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟынтәи Жәлар реизарахь депутатс далхуп Димур Гогиа. Иара иҿаԥхьа ақыҭауаа ари азҵаара изныкымкәа иқәдыргылахьан. Иара иоуп анхацәеи аиҳабыреи ажәа рыбжьызгазгьы. Даара игәырӷьаратә мшуп, сара убыс избоит. Иахьа абра ашкол авараҿ иаарту ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵало, агәабзиара роуртә еиԥш иҟазҵо ашьапылампыласра аспорт ихадароу иазысыԥхьаӡоит. Абра ҳазхәаԥшуа иахьа аҿарацәа, иахьа ишгәырӷьо еиԥш, ианроу, ирҭаху, абрантәи иалҵыр ауеит аԥхьаҟа аспортсменцәа дуқәа. Ҳазлагаз иахьа ус даара ибзиоуп. Хәыҷык исҳәар сҭахуп абри иахьа ҳахьгылоу астадион аԥхьа инаркны ишыҟалаз. Абра, нас, зыхьӡ ҳамҳәаз дыҟоуп, Асҭамыр Логәуа, уаанӡатәи асозыв аҟны абри далагахьан аҟаҵара. Нас иалымҵит усҟантәи аҭагылазаашьа, аха иџьабаагьы абра хәыҷык адуп, аԥхьа иара иоуп ахы зыркхьаз. Астадион аартра Ԥақәашь анхацәа рзы ашықәс ҿыц аламҭалазтәи ҳамҭак иаҩызахеит. Ахҭыс ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ ахь инеит аҭыԥантәи ауааԥсыреи араион анапхгареи. Ацаҟа ҟаԥшь хырҵәеит Жәлар реизара адепутат Димур Гогиеи Ԥақәашь ақыҭа еизго акоманда зегьы иреиҵбу ашьапылампыласҩи. Астадион ҿыц аартра иалахәыз аҭыԥантәи анхацәа рцәажәараҿы иазааҭгылон акыраамҭа ишазыԥшыз ари ахҭыс. Иҭабуп ҳәа рарҳәеит 10 мыцхәыда адгылара рызҭаз аиҳабыра. Александр Золотински-иԥа ибзоурала убысҟан абри ашкол аргылан. Аха абаҩрҵәыра аҭыԥ ахьамамкәа иахьыҟаз ашьҭахь ҳпарламент адепутатцәа Логәуа, ара уажәраанӡа ицәажәоз аҷкәын Гогиа Димур ирыбзоурала абри иахьа иргылоуп. Еиԥылаз зегьы иҭоуп, идуӡӡаны иҭоуп ҳәа шәасҳәоит, Ԥақәашьаа рыхьӡала, сыхьӡала, абас иҟоу абзиарақәа шәзыԥшызаап. Иахьа иааҳарту ашьапылампыл маҷ иазку астадион аҿы ихәмарран иҟоу, аԥхьаҟагь ихәмарран иҟаларан иҟоу зегьынтәарак рыԥсҭазаара убыс еиԥш амрахәага рықәыҷҷо жәҩан цқьароу Анцәа иҟаиҵала. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит абри ацхыраара ҟазҵаз зегьы, Аԥсны ахадара, Аԥсны ахада аԥхьа диргылан апремиер, убыс инаидкыланы ҳдепутат, иҭабуп ҳәаны ҩаԥхьа еиҭах Ԥақәашь ақыҭа ахадара ахьӡала, Ԥақәашьаагьы, ҳасасцәагьы иахьа имҩахыҵыз ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Астадион аартра аҽны имҩаԥган ақыҭақәа Маркулеи Ԥақәашьи ақалақь Очамчыреи еизго ркомандақәа злахәыз аицлабра. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.